too old for this shit. Tveir á toppnum í samstarfi við Artwork. Artwork leigir út skrifstofur og vinnuaðstöðu fyrir bæði einstaklinga eða fyrirtæki, stór sem smá. Allt sveigjanlegar lausnir og þjónustu Artwork á artwork.is. Alsælu hlustendur, verið velkomin í sérstakann, tveir ekstra. Þetta ekstra þáttur að tveir á tótnum, það mjög langt síðan við gerðum þetta. Líklega svona 2-3 ár og Tóti ekki hér því hann ekki búinn að sjá hana þátt. Þriðju seríu af Euphoria var að ljúka. Þetta risatíðindi og ég dró hérna á Suðurlandsbraut, Dóru Júlíu Agnarsdóttur með mér. Sælverði. Sælublessu Dóra. Þú ætlar að koma, þetta neðapott. Þetta neðapott og náttúrulega stór tíðindi út að það búið að staðfesta að þetta var bara síðasti þátturinn. Þetta var síðasti þátturinn. Hvað er það? 27 þættir á einhverjum 8 árum eða eitthvað. Einmitt, síðasta sería kemur út 2022, held ég alveg örugglega, það 4 ár síðan. Sería 2, já. Sería 2. Og þetta, sko þessi sería var eiginlega þannig, Dóra, mig langaði einfallega því ég veit að Tóti ekki búin að horfa og þess vegna ég að taka þetta upp og við erum að taka þetta upp án Tóta. Einmitt, söknum mín Tóta. En við stefnum nú á vennilegan 2 tónum þátt í vikunni, þannig að engar ágjör á því. En mér langaði bara svo að ræða þetta af því að ég veit að það eru alls konar pælingar á samfélagsmiðlum og bara, nú allir þættirni í þriðju seríu konur út og þess vegna erum við að taka þennan þátt upp og við viljum bara vara hlustundu við, þetta er bara gamla góða. Já, það skuldar viðvörun eða spoiler alert, ekki hlusta eða þeir ekki búin að sjá seríun eða þáttinu ætli ykkur að gera það bara stopp núna. Já, það ekki bara, ef ekki bara hafa þannig það er bara að því að náttúrulega já, maður getur ekki lofa neinu en hérna bara ég er búin að vera mikið hugsa þessa seríu, Dóra, ef ég byrja bara á mér á þess að spyrja þig, af því að ég bara, það var svo mikil eftirvænting og síðan þegar serían kemur loksins, ég man að ég hugsaði bara, ég var veikur heima og ég horfði á fyrstu 2 í svona beit í þriðju seríu og ég hugsaði bara what the hell, hvað er þetta? Þetta er ekkert eins og seríu 1 og 2 þetta er bara eins og ykkur allt einu við komin bara inn í ykkur hasar bíómynd sko. Og líka fyrsti þátturinn var ótrúlega styktur fannst mér sko, sérstaklega og einhvern veginn svona bara allt yfirbragð var farið, þú veist, frá því sem við fengum að kynnast í fyrstu 2 seríunum, enda náttúrulega líka líf þeirra búið að breytast og svona, en svo er þetta náttúrulega berjálaslega umdeild sería og maður ekkert mikið búin að vera kannski að flagga því að maður sé að horfa á þetta út af því að það er bara svona svolítið mikið reiði í kringum þessa þriðju seríu. Fólk, þú veist, mikið umtal. Mjög mikið umtal og mjög mikið neikvætt umtal. Já, rosalega neikvætt og mikið svona þú veist, fólk er reitt út í Sam finnst hann ekki hafa farið rétt að þessu og þú veist, það er mikið verið að tala kvenfyrirlitningu, jafnvel transfóbíu og annað einhvern veginn kannski, út af örlög karakterana voru kannski svona trist og átakanleg og kannski við erum ekki mikið að sjá svona sterka jákvæða birtingamynd af konunni sem fer út í lífið eftir menntaskóla sko. Þannig að það er alveg, þetta er svolítið depressing, ekki það að þú veist margir Euphoria þættir hafa verið svolítið svona þungir en svona kannski svolítið svona pínu vonleysi. En það er líka bara svona, bara áðurinn við kannski ræðum svona sögu þráðin, bara áferðin, maður tók strax eftir að það er bara, þetta er allt öðruvísi sko. Það er einhvern veginn áferð í mjög mörg margir tala tónlistina bara 100% og það er bara ástæða fyrir því eða ekki og ég saknaði svo að heyra Labyrinth í þessari seríu bara fyrir hlustum sem við veit ekkert hvað er það sem gerist það er sem sagt þannig að tónlistamærin Labyrinth gerir bara trakkið eða gerir tónlistina fyrir fyrstu 2 seríunar og það er eiginlega bara það tekur rosalega mikið pláss í seríunni þú veist þessi lög náttúrulega eru bara trufluð og þau hafa eitthvað einmitt svona áferð, eitthvað yfirbragð sem að svona kveikir ákveðnum svona skrýtnum tilfinningum hjá manni, þú veist það er eitthvað svona angist og átök sem að bara passa svo brjálaslega mikið við bæði karakterana og söguþráðan, þetta er bara svona match made in heaven, myndi ég segja. Mér finnst einmitt í fyrstu 2 seríunum það var sérstaklega svona eins og það var eitthvað svona eitt lag svona gegnum gangandi og myndatakan
ég einmitt að hugsa þetta stef sko og myndatakan líka, hún var svona hvað segir maður, svona speysuð og svona rosalega og bara margir tala bara svona euphoria bara áferðina. Akkurat, og svona smá kannski eins og fólk væri á sveppum eða eitthvað og svona, og þú veist líka bara í bland við sko rosalegan glamour make-upin, þú veist steinana og bláa glimmerið og allt þetta var einhvern veginn svona, svo var þetta líka kannski bara svo einstakt, þú veist, þetta var engu líkt, ég get ekki fundið neina aðra seríu og sagt bara já, þú veist, þarna svona svipa yfirbráð, tónlistin spilaði jafn vega mikið hlutverk í einhver annari seríu, ég bara get ekki hugsað dæmi. Nei. Og líka náttúrulega svo var þarna, hvað heitir lagið sem að hann og Zendaya sungu saman? Það var lag sem að hún söng með honum. Hvað, þú verður að finna hvað heitir? Með Labyrinth. Og þau tóku auðvitað á Coachella, þú veist, það var líka bara svona risastórt bara popkultúr moment. Þannig að þú veist, þarna einhvern veginn voru þið búin að taka Euphoria yfir á stóru sviðið á Coachella og þetta var bara svo mikið svona bara ungmenna menning þú veist, og bara svona fenómena og svo náttúrulega núna fáði Hans Zimmer til að gera tónlistina og það er ótrúlega. Veistu hvað gerist? Akkur er Labyrinth þeir ekki með í þessari? Sko, ég held að það hafi átt að sko, mér skilst að þeir hafi báðir átt einhvern veginn að blanda svo milli en kannski líka hefur hann ekki verið að fá rétt, þú veist greitt eða nóg mikið recognition eða þú veist, maður veit ekki varandi streymist ekki annað, það er einhver svona smá erjur þarna sem valda því að hann ákveður að vera ekki með og hann náttúrulega bara fer á Instagram og segir bara fuck Euphoria og eitthvað. Það er þannig þannig að þú veist, það var svo margt svona fyrir þessa þriðu seríu sem var einhvern veginn og svo mikið drama í gangi svona vondteikn á lofti og svona smá eitrið orka nákvæmlega og líka bara svo að því að Hans Zimmer hefur náttúrulega samið tónlist fyrir ótrúlega margar bíómyndir sem gerða verkum einmitt og þú veist að manni leiðin sem að vera að horfa á eitthvað svona hasar sem að en einmitt leiðum maður heyrði einmitt Hans Zimmer ætti að gera tónlistina Hans Zimmer bara líklega eitt af okkar bestu bara tónskáldum bara allra tíma ég meina bara Lion King skilur bara ég veit ekki hvað hann hefur nánast ekki gert hann er algjörst íkon allt öðruvísi orka heldur en í Labyrinth öðruvísi en sko ég held, þú veist, ég skil alveg þessi ákvörðin að fá hann inn í þennan söguþráð en þú veist, það er bara svo skrítið að þetta heiti Euphoria og þetta hafi ekki verið bara eitthvað allt annað einmitt, þú veist nákvæmlega, ég meina, einmitt söguþráðurinn, ég meina aðalpersonin er alltaf bara Ruby Bennett, Rue leikinn af Zendaya og þetta er náttúrulega svona bara hálfgerði úlingaþættir Zendaya sko fekk, ég held að hann hafi fengið þú veist, eitthvað svona Emmy verðlaun eða eitthvað svona stór verðlaun bæði fyrir fyrstu og aðra seríu einmitt, og þarna er eitthvað bara komið upp allar þessar stjörnur Sydney Sweeney, okkar maður Jacob Elordi ekki okkar maður ekki okkar maður og þau verða bara eiginlega fræg á þessum þáttum alveg súper og ég meina það eru þættir í fyrstu og annari seríu og sérstaklega kannski, ég man af því að ég er nýlega búin að horfa þar aftur í annari seríu til dæmis bara það sem hún er það sem mamma hennar bara er með intervention þú veist, bara rosalegur þáttu, bara svona tilfinningar rússipanni og þetta var bara svo bara væntingarna fyrir þessari þriðjuseríu einmitt, svo fyrir svona hægt og rólega að fara einmitt í að tala þriðjuseríuna væntingarna voru ótrúlega miklar að því að sería 2 er bara brjálæslega góð og Sydney Sweeney sko með hvað hún hefur kannski ekki mikið verið að svona fá lof fyrir síðustu hlutverk og svona hún er ekki mikið að falla í kramið held ég hjá áhörfundum endilega hún náttúrulega er mjög umdeild en hún átti bara rosa góðan leik í seríu 2 svona með við það sem maður hefur séð af henni þá held ég að hún í seríu 2 hafi bara verið þetta hefur verið besti leikur sem ég hef séð frá henni eins og þegar hún er þannig að byrjuð að því að þú veist það var sérst þannig að Maddie og Nate, Jacob Elordi og Alexa Demi þau voru svona, þú veist, rosa átakanleg ást og náttúrulega bara mikið ofbeldi og svo hætta þau saman og Sydney Sweeney leikur bestu vinkonu Maddie einmitt Cassie og hún byrjar að hitta hann og þú veist, þetta er svona stóra ást bestu vinkonu hennar en einmitt það tekur náttúrulega rosalega á hana og þegar hún er hann að byrjuð að vaknar alltaf klukkan 4 á nætuna til þess að
græja sig og gera sig til og alltaf svona yfirdrifið mikið máluð og í fyndnum átvitum og alveg að fá taugaáfall og hún gerir þetta rosalega vel svo atriðið inn á klósetti það þú veist, frábært þegar hún hann að tala hvort hún sé að fara í áheyrðanpröfu fyrir Oklahoma og hún var eins og eitthvað svona countrygella og þetta er bara atrið sem ég mæli með allir sjá og mér fannst þetta geggjað atrið og ég meina Jacob Elordi Nate Jacobs, þetta er bara hálfgerð vondu bara illmenni bara svona bara hann hræðilegur í fyrstu og annars bara hlutin sem hann gerir ángríns, gerir föðu sínum faðir hans náttúrulega rosalegt annað case og bara þú veist hvernig hann kemur fram við Matti líka bara ógeðslegt og þú veist eins og svo eitthvað hann sem hún svaf hjá í einhverju partí og svo segir hún að hafa brotið á sig þetta var í fyrstu séri nei, var þetta ekki fyrsti þáttur í annars það var þetta fyrsti þáttur í annars og hann náttúrulega bara fer ótrúlega illa með hann mann og svo endar hann á að taka á sig eitthvað ofbeldisbrot sem Nate framdi þú veist þegar hann kyrti bara þú veist trigger warning á þetta allt þetta var hræðilegt sko og ég líka svo glöð að ég hafi ekki verið bara 15 ára að horfa á þetta út af því ég held sér svo auðvelt að glorifæja hann sem eitthvað svona hann elskar hann svo mikið, hann svo sæt þú veist, að því hann var bara pjúra hræðilegur en svo hann rosalega myndalegur og einmitt svo líka einhvern veginn hefur maður einhverja samúð með honum með að við bara ég veit ekki uppeldið eða eitthvað skilju en þú veist hann alltaf afsakar ekkert einmitt, hvernig einmitt, núna þriðja serja bara, við erum að tala 4 ár það eru 4 ár sem líða það eru 4 ár og maður tekur strax eftir bara núna bara, ef ég rifi bara svona strax fyrsta atrið þar sem að Rú að keyra ykkur bíl út í eyðimörk og keyra svo yfir þennan risastóra vegg, þetta grindverk sem að milli landamæra að Mexíkó og Bandaríkjanna ég hugsaði strax þá, bara með leið og þátturinn byrjaði bara, þá er ég bara hvað er ég að horfa á og tónlist var strax svona aðeins öðru og ég hugsaði bara þetta er mjög ólíkt að því ég var nýlega búin að horfa á Euphoria 2 þannig ég fekk þetta svolítið beinti aðeins sko ég nefnilega gerði maður líka þannig ég held sko sérstaklega þá hafa maður fundið fyrir munnum en hún er náttúrulega samt Zendaya er æðisleg í þessu finnst mér sko mér finnst hún og þegar hún fer þarna þú veist náttúrulega þetta fjallar rosa mikið einhvern veginn svona trú og æðruleysi og annað í þú veist þessari seríu það er mjög sterk þemu í þessari seríu og þú veist mér finnst hún einhvern veginn bara standa sér mjög vel í þessu hlutverki og þegar hún var þarna í byrjun hjá þessu fólki hann sem bjóða okkur eyði eða þú veist, stöðlingst bara út í raskati í ykkur bóndabíli en já, þú veist, það var bara eins og maður væri að horfa eitthvað allt annað, það er bara svolítið þannig hvernig fannst þér svona einmitt og svo bara þessir svona fyrstu þættir í seríunni þetta eru hvað 8 þættir já, er þetta 8 þættir? Ég held að ég fari með mér fannst ég svona, þú veist, einmitt fyrstu 2 var ég smá svona, ok, þú veist en mér var samt alveg svolítið gaman og náttúrulega bara óþægilt og erfitt skilur að sjá þú veist bara þegar maður fekk að sjá alla karakterina mér var mjög gaman að fylgjast með Matti í þessari seríu og einmitt, þau eru öll orðin núna svona fullorðin eða svona stíga svona sín fyrstu skref í atvinnulífi og náttúrulega bara eitthvað engin beint að blómstra í því sko einmitt og mér varst líka svolítið gaman bara svona að fá pínu svona smjörþef af þú veist lífinu í Hollywood og bransanum og það var alveg svona eitthvað sem er mjög mikið fyrir mig og Matti er svona þessi umbóðsmaður eða sko þú veist hún alltaf spila sér rosa stórt en er bara aðstoðar kona einhverjar boss lady einmitt og svo náttúrulega þú veist hafði hún rosalega trú á OnlyFans og stelpa sem hún byrjar að vinna með og þú veist bara uppgötvar og bara svolítið svona býr til farveg í þessum OnlyFans bransa fyrir enda svo á því að fá eitthvað sko $1 million díl sem náttúrulega sko margra $1 million díl eða eitthvað þannig að þú veist Cassie ef hún, fyrirgeðu Matti ef hún hefði bara fyllt einn sannfæringu þá er hún milljónumæringur en hún ákvað frekar að halda sig í að því að þú veist hún þurfti að velja á milli og minnst það líka svolítið áhugavert það er rosa mikið svona og svo OnlyFans og að það megi ekki krossa eins og að sé svolítið miklu fordóma fyrir OnlyFans í skemmtana já, það var áhugavert ég veit ekki hvort það sé rétt eða ekki algjörlega, svo er einhvern veginn Cassie og Nate þau eru bara gift það þurfti að fara að gifta sig öllu heldur og hún er náttúrulega bara sett í bara svona rosalega klámfengið hlutverk alla seríuna ég hugsaði sko strax í fyrsta
strax í þessum fyrsta þáttum hugsaði ég með Sydney Sweeney hvort hún var að tala öðruvísi bara Sydney Sweeney sem sagt karatinn hvort röddin hennar væri bara öðruvísi sko. Fannst þið það? Ég meðast svona eins og hún væri strax svona fann að hefða sér aðeins öðruvísi hún var miklu, hún vildi þessi blóm hún bara vildi þessi blóm hvað sturlun það, þú veist, og líka bara að vera í yngri tengingu þau að fara að gifta sig, hún veit ekkert hvað er í gangi í lífi hans og hann alltaf var hann eitthvað svíkjupretta og þú veist, við hræðilegt einhvern veginn og hræðilega skeri allt og þessi sögur hann fer svo hratt af stað rosalega hratt þegar svo einhvern veginn emma bara býtu, hann skuldar einhverjum peninga hann ætlar að byggja eitthvað dæmi þarna í Kaliforníu eitthvað fyrir gamalt fólk og hann er búin að taka við af föðu sínum svo er pappan sem þeir ná honum inn leikarn sem að náttúrulega les langt fyrir aldur fram ekkert æðislega smekklega gert einhvern veginn að hann er komið með ALS, er það ekki? Þegar, og hann á að vera eitthvað fyllibitt og það er svona, þetta var svona svo líka, þetta fór mjög hratt af stað og allt í einu bara voru kalla komnir inn að klippa þetta gerir svo fáránlega hratt samþáttu þegar þau eru að gifta sig bara þegar hann er allt í einu mættur vondikallinn hvað fannst þér, var þetta ekki þetta var rosalega hratt svo allt í einu hann að veit að vera hann það sem mér fannst bara einhverja svolítið þessa seríu og ég var að mynda að hugsa það, þú veist, maður náði svo lítið einhvern veginn að mynda tengslu karakterina og það var rosa lítið rými fyrir það einhvern veginn að meðtaka til dæmis þá sem dóu skilurðu, það var eins og þú veist, það var svo með að við sko í fyrri seríum þá fekk maður svo djúpa tengingu við þá en þarna var þetta bara, þessi dáin höldum að vera allt eitthvað ógeð og maður er bara hvað er að gerast ég var aldrei eitthvað svona eða þú veist, mér varst mjög skrítið að ná ekki að vera neitt svona bákvæði hræðilegt Nei, ég er sammála og mér finnst það samt ógeðslegt þegar fyrir klifta á honum tanna viðbjöður ógeðslegt, en ég hugsaði bara en ekkert sem svona satt í mig karakterinn Nate mér finnst karakterinn Nate kannski svona skrítnastur í þessari seríu með við hinnum seríunum þú veist, ég veit ekki hvort ég keypti þessa þróun að pælingin er greinlega að maður sem er svona stærsti fiskurinn í tjörninni í skóla, menntaskóla og svo framvegis hann lendir svo í erfiðleikum þegar hann kemur í alveg lífið og þar eru stærri fiskar en mér fannst þetta að vera svo ótrúlega ég hugsa allan tíma að byrja hefði Nate í fyrstu og annari seríu leyft þess að gerast hefði hann ekki einhvern veginn ég veit ekki, fikra sig fram úr þessu og þessi vondikall, hann var svona alltaf hann var svona smá teiknimyndaillur hann var bara svona óvillur að þegar er ekki alltaf svo þegar hann bara, ef við förum bara alla leið þessum söðræði, bara þegar hann er alltaf komin og hann í kistu, það var alltaf ógeðslegt ég hugsa, ég var sko vansvefta eftir það þegar hann deyr og fær hennan höggormanna hennan snáð niður í gegnum loftgat þetta var ógeðslegt og ég hugsaði sko bara þú veist, ég var ekki viss hvort ég var að kaupa það var eitthvað það er máli, þetta er einhvern veginn svona og það var líka svo random að því að fyrst er hún Kassi byrjuð að gera OnlyFans og hann bara nei, vill ekki sko taka því í máli og hann fara að gera það og svo bara einhvern veginn svona rosa fljótt sko án þess að það sé eitthvað svona rosa samtal þá bara fattar hann að þau þurfa pening skiluru og þá er náttúrulega bara öll gildi farin út gluggan en þetta var mjög svona þú veist, þetta var líka bara svo skrítið og það hann var ekki í senu eiginlega með neinum öðrum og það var smá eins og hann bara svona nefndi ekkert að vera þarna ég man að ég las hann að það var eitthvað atriði með honum og Hunter Schafer sem leikur náttúrulega Jules sem er annar karakter sem að ég svona var mjög hugsið yfir í þessari seríu og hennar svona örlögum og því sem hún hafði að gera því hún var næst mesti bara til þess að vaða í þetta en ég ætla líka að halda áfram að tala neitt að hún var næst bara mikilvægasti karakterin í Euphoria í 1 og 2 og bara svolítið skörp og svolítið en bara mjög frumleg algjör tísku drottning það var mjög svona svo auðvitað fór hún bara kynnist einhvern ríkum giftumanni og fer að vera í íbúðuna hans verður eitthvað fylgdarkona bara eitthvað það eru hennar örlög og þú veist, akkur mátti ekki einhver ein bara þetta er mjög niðurdræmandi sína á samfélagi í þessari þriðju seríu bara og á honu og akkur mátti henni ekki bara ganga akkur gæti ekki bara einn karakter verið bara í alvörunni bara, veist, ok, það er hark en hún er að Lexi gengur nú alltaf eða ekki?
Jú, en hún samt í skít og þú veist, hún bara að berjast við að ná endum saman í einhverju lítilli íbúð og einhvern veginn að En ég las einhvers þar á netinu að Jacob Elordi og Hunter Schafer að Hunter Schafer hefði bara ekki meika að vera með honum í atriði og þau hefðu sko, ég veit ekki hvort þessi satt og þess vegna ég með podcast og ég get bara sagt svona slúður að vera með neitt verified að þau hefðu bara verið tekin í sikur lagi sko. Svo hefði bara verið þú veist myndaðilega bara til að tryggja að þetta svona lítið út eins og séu lifið lið sko. Einmitt, en þú veist það er greinilega eitthvað ósagt Jacob Elordi og það ég heyrði líka eitthvað staðar, mjög óstaðfest að þú veist, fólk hafi bara ekki vilja að vera í sinnum með honum nema seinni Ég meina, ef þú lítur bara út ef þú horfir bara að segja á hvernig þetta lítur út þá er það svolítið þannig, ég meina gæinn skrifa persónans niður í einhverja kistu og lætur þú veist, einhvern snák klifra niður og drepa hann þar er þetta ógeðslegasti er þetta ógeðslegasti dauða í sjónvarpiða? Nei, ég veit ekki Já, þú veist, þetta samt einhvern veginn bara eins og með svo margt í þessari seríu þetta var ekki þannig að ég svona þetta var bara svona hvað þetta er ógeðslegt en ekki eitthvað svona ég veit ekki hvernig ég get lýst þessu þetta bara hreif mann ekki eins og fyrir 2 seríunar hafa þú hugsaðir ekkert eitthvað hann átt að skili að það er mikið ógeð eða eitthvað svona skiluru mér fannst smá eins og það ætti að vera hughrifin eða eitthvað út eftir fyrstu 2 seríunar ég var samt bara það var ekki heldur gert nógu vel þetta var allt bara eitthvað svo ef ég pæli því, þú veist, mér varst alveg gaman að horfa á þetta út af því að, þú veist, mér finnst bara gaman að horfa á sjónvarp og ég er bara, þú veist, mér langaði að fylgja þessari seríu í gegn, en það er ekkert eitthvað rosa margt sem að situr eftir varandi þessi seríu, þú veist, þegar ég sá fyrstu seríu, guðum góður þú veist, maður varð bara svolítið svona heldtekinn einhvern veginn af þessu En hvernig fannst þér, þú veist, ef við förum bara í þú veist, við erum búin að ræða þessa persónur og aðeins okkar konu Jules sem er valla hægt að ræða þegar hún hefur svo lítið að gera í seríunni en aðalpersonan sko eitt sem ég langar svolítið að koma inn á er líka bara Angus Cloud þú veist, það sem var áhugavert að hann var hann í 30 ára fangilsi við erum náttúrulega að tala Angus Cloud sem leikur Fez hann náttúrulega lætur lífið lést á milli seríu 2 og seríu 3 var það ekki bara stuttlega eftir að seríu 2 kom út 2 eða 3 held ég og þá deyr hann bara úr sem sagt bara fíknefna nótkun fíknefna neyslu og stóran skamt strákurinn, mér finnst það svo hræðilega sorglegt það var karakter sem að mann þótti mjög væntum og hann var eitthvað svona bara algjört hjarta á settinu, allir elsku greinilega bara góð, nákvæmlega og ég sá alveg sko allir, mér sé bara eitthvað Jacob Elordi og hann átti eitthvað mjög fallegt samband og náttúrulega hann og Zendaya rosalega góði vinir og bara, en sko það voru margir líka sem voru svolítið ósáttir með að honum var bara, að því að þú veist sama bara eitthvað, ég let hann lifa áfram í seríinu, alveg vá, þú veist ég hugsaði það strax þegar það kom fram þú hugsaði bara, býta okkur nýttu ekki bara tækifærið og þú veist þannig að þannig að persónuna væri líka bara hann er dáin og í hvað er umulegt þetta var mjög svona þetta var allt á yfirborðinu eiginlega, þetta var bara hasar á yfirborðinu út af því að þú veist, svo er hún að ringja og tala henni síman bara blessaður Zendaya. Það var svo skrítið í staðin fyrir að það væri bara svolítið hægt einhvern veginn að heiðra minningu karaktersins. Þetta átti náttúrulega að vera og maður sá það strax svo að mér var smá þegar ég pæli að það var mikið tribut í síðastæðinu til hans Angus Cloud. Það var ekki mikið tribut. Fannst það ekki, það var smá það var svona 2 sekundur af þeim knúsast en það var ekki mikið tribut það var ekki nógu mikið til þess að maður bara svona alveg. Mér leið samt eins og öll serían hefur verið skrifið svo að það væri hægt að taka upp þennan logout og náttúrulega ég sá það á Face-inu í gær þá var einmitt eitthvað að Sam Levinson segði að hann breytti örlögum Rú út af þessu hún átti að lifa af það var önnu pæling en út af því hvernig fór fyrir Angus MacLeod hann dó 2023 þá vildi hann sína að fólk bara eins og hún lifir fólk með fíkni sjúkdóma sem er í harðri neyslu og næri ekki að halda sér edrú en mér fannst Rún á að halda sér edrú bara í þessari ég nefnilega var smá hugsið við því ef við förum svo núna bara í loka slúttu sem stæð Rú, hún er kynnist er í þessum hræðilegu aðstæðum með Lori sem er bara sko Lori og Alamo Brown þetta eru góðu karakter Alamo Brown er frábær karakter mjög glamorous, mjög svona ógeðslegur ógeðslegur, algjörlega og mjög svona
gott backstory, svona áhugavert. Já, og áhugavert að sjá Þetta með mömmans, það var rosalegt. Það var svo Rosalegt hvað þið fóru illa með mannin sem vildi vera svo góðu við hann og vera og ætla að pappans. gefa sinni hennar gott líf. Það var hræðilegt, sko. Og líka, þú veist, einmitt, hann með hann strippstað og náttúrulega fullt af ólöglegri starfsemi hana og þú veist, það er eitt atriði í þessum þáttum, það fannst mér eiginlega hræðilegast atriði. Það er galið við séum ekki að tala um Rosalíu. Já, nákvæmlega, en hérna það er atriði það sem er stekkjapartíinn á strippstaðnum. Það fannst mér viðbjóðslegt. Það var bara ógeðslegt atriði og náttúrulega bara konur þarna eins og einhverjir hlutir og þær fá ekkert mikið svona eitthvað uppreist æru, þær fá ekki neitt svona þú veist, það er enginn sem einhvern veginn bara svona og þessi náðu bara hérna að komast út úr þessu Ég sammála, þetta atriði var mjög þetta satt í mann líka og þessi myndatökur einmitt af þessum nauthaus og öllum þessum dauðu dýrum sem hann er með og þessum snáki, þessum kassa og líka einmitt bara, þú veist, maður sér bara það er hábjartur dagur og þau fara inn á, þú veist, þetta er svo einmitt, það er bara svona dimmt og stripparar og einhverjir suppulegi kallar og ókýrslegt svolítið, eða þú veist, þetta svona, það var svolítið svona sorglegt yfirbræð eða þú veist, það var enginn sem það var aldrei eitthvað svona stelpa sem virtist bara lifa góðu lífi, skilurðu og maður fekk enga baksögu almennilega frá neinum af þessum stelpum, ég hefði viljað bara þá frekar það sem er í valdeflingu hjá þeim og þetta var eitthvað þessi söðuþráhrú, bara til þess að hlaupið bara hann aðeins fer frá Lori til Alamo, fer að vinna þarna á þessum stað svo er bara fíknirna lögregla mætt DAA mætt hún að keyra úr brúðköpi Nate og Cassie og fíknirna lögreglan stoppar hann einmitt, akkurat og svo, þú veist, ég man að ég leiði mig mjög mikið inn í seríun á þeim tímpúndi þegar hún var bara komið með einhvern veginn var að reyna að double-bluffa, var að reyna að taka upp og Carter Rosalíu sér í gegnum hana og svo koma gæjarnir inn til þess að, þú veist, þetta var rosalega tenns sería oft. Mjög tenns, og mér fannst líka að það komir á óvart hvað hún var, ég hefði einhvern veginn haldið að hún hefði náð að bluffa betur en maður sá svo mikið hvað hún var sturla stressuð í þessum aðstæðum bara einmitt og bara til þess að einmitt gera langar sögstuð þetta náttúrulega er þessi séri þetta verður bara hálfgerður glæpaháttur og þetta myndi mig eiginlega meira Breaking Bad eða eitthvað svoleiðis heldur nokkuð tíman Euphoria 1 og 2 og hérna og hún eins og þú segir heldur sér einlega þú veist hún er bara ekki fíkill eða þú veist hún er bara búin að komast yfir þetta eitthvað í þessari sériu síðan náttúrulega er þessi rosalegi loka þáttur hann er bara rosalur það verður bara að segja eins og þér mér fannst hann eiginlega bara neldi þetta ég var svona smá efins í uppæðseríunar síðan lifði ég með mjög mikið inn í þetta og það þarf ekkert endilega að vera verra þó þessi öðruvísi heldur en heila seríuna þessi loka þáttur var geggjaður og það sem gerist er náttúrulega henni er bara byrlað hún er bara drepin hún er myrt út af því að Maddie þú veist, þá er Rú búin að vera eitthvað að tala við Maud hvað heitir hún karakterinn? Systir Cassie já, hérna Lexi hún er búin að tala við Lexi og segir bara eitthvað, þú veist, bara ég er að vinna með DA og Lexi heldur hún sé bara í neyslu og segir Maddie frá þessu og Maddie endar á að segja óvart eða eitthvað óvart, ég veit ekki, Alamo Brown bara, jú, það var óvart hún er bara svo taugaveikluð og hérna er að tala um DA og eitthvað og þá kveikir Alamo Brown vinnuveitandur á því að hún sé að svíkja þannig að hann gefur henni einhverja verketöflu sem eiga að vera bara eitthvað að parasetta leiðu ég sá þetta þá hugsa ég ok, hann er að fara að drepa hana og þannig rétt henni svo glas að þegar hann segir að þetta er bara fyrir bakvirkunum mínum ég norða það baki og tekur einu töflu þetta var ógeðslegt viðbjóður það var algjör þannig að hún segði að deyra fentanýli og bara einmitt sem er náttúrulega bara á fentanýli líka það er náttúrulega þessi fentanýl faraldur í Bandaríkunum bara fólk er að deyja ég bara þekki til bara ég á bandaríska vini og bara þeir eiga ættingi þetta er alveg nálægt þetta er nálægt okkur hérna á Íslandi líka og það er svona mikið svona einmitt pælingar varðandi siðferði þú veist þegar að hérna fólk er að smygla og selja og allt þetta þú veist að þetta virðist vera bara síðan verður hennar sponsor hann verður bara aðalkartin hann er náttúrulega æðislegur í þessum þáttum hvernig fannst þið lokahátturinn atrið sem að hún þegar hún deyr Rú það var alveg einmitt varstu kveiktir á þessu strax og svona hvernig fannst þið þetta? Nei, ég kveikti ekki á þessu strax og ég líka hérna ég þurfti aðeins að fara tilbaka og svona sjá þetta
aftur út að ég, en sko þú veist, þegar þetta verið í gangi, ég var bara, hvað er að gera? Ég fattaði þeirna bara þegar hann lappar inn og ég ok, hún er örugglega dáin og kemur, hún er ekki dáin og svo þegar hún fara að hlaupa berga fes og svo þau tvö saman þá er ég ok, hún er dáin fattaði hún er bara að deyja og síðan þegar hún er að tegja sig upp og missa andar þetta er hræðilegt en ég nefnilega skil ekki en ég fannst þetta samt einhvern veginn svo bara eða þú veist, og náttúrulega ég veit það breytist þetta bara í vestra þetta breytist í hálfgerða svona Quentin Tarantino mynd og mér fannst einhvern veginn svona mér fannst ég ekki ná að fá nógu mikinn tíma til þess að syrgja hana þú veist, það var ekki svona þú veist, og viðbröðin eitthvað svo rosalega snubb og tjá vinum hennar skilur þetta var smá svona klift og skori bara let's go, ég hefði viljað bara eitthvað Jules að rifja upp eitthvað og þú veist, ég hefði viljað eitthvað aðeins meira til þess að fá bara gráti yfir þessu. Mér fannst líklega verst við þessa seríu, hvernig maður fara með Jules og hún fekk ekkert hlutverk og hún átti að vera þessi brilljant listamaður og hún hafði eitthvað svo ákveð akkur ætti ég að lista ekki bara vera að mála heima bara alltaf heima að mála okkur strega hjá okkur kallum stýrinni bara gali sko þú veist, og hefði maður kannski bara viljað, en ég veit ekki skilur en þú veist, það hefði ekki bara verið gaman að ferða að ná á endanum, saman og lifa góður líf en ég var samtalið, þú veist, gráta þú veist, mér fannst þetta ótrúlega fallið þegar hún er að því maður átt sjá hvað að gera svo mammenar kemur og svona og líka þú veist, ég hefði viljað, mammenar var víst átt að vera í hans lengra aðrið þess að hún er að tala á henni síman og hún vissi ekki af því að þetta er klift svona stutt mammenar fekk svona 5 sekundur í þessari seríu það var rosalegt þegar hann fer út og þegar hann skrifa nafnið hennar í minningabókina það var rosalegt maður fekk þetta smá tilvingu þegar hann var það var að vera að segja frá þessari minningabóki þetta var svolítið svona yfirvofandi en það var mjög gott að svo bara náði hann að fá smá svona uppreist og hefna hennar á þessum vondakalli sem ætlaði einhvern veginn að fara að kúa Matti til þess að eignast börn með sér og eitthvað og hvernig fannst þið það allt atrið þegar hann mætir inn í hermannabúningnum ég fannst það svolítið, það var alveg einmitt eins og segir, eitthvað bara svona Tarantino ég náttúrulega er mjög hrifin af þessu líka skiluru og náttúrulega mér finnst hann ekkert smá grúfi hann að sá sem sveikan sem ég man ekki hvað heitir karakterinn ég man ekki heldur en það var geðveikur karakter hann var æðislegur skildi ekki alveg pælingu með hennar hund Snowflake, komi hundin hann og hundurinn var hann það var mjög steikt kannski til að sína eitthvað svona mjög hlið og svona ég, einmitt, kannski bara enduð hann og Matti saman eða eitthvað, maður veit ekki þú veist, bara aðeins bara örstuð þannig í sleppir bara svo mikil þemu bandaríski draumurinn er stórt þema biblía náttúrulega, trúin alltaf verið líka henni við Móses þegar kemur fram, Móses hann náði aldrei til fyrir einna landsins rosaleg þemu svona trúarleg þemu og þegar hann er sponsorinn hennar, ég man ekki hvað heitir personan sem er alveg hrikalegt Ali, þegar hann er hann er alveg svo Jesús í eldhúsinu þegar hann er tegið sig á milli með hendurnar út hann var rosa svona traustur og góður karakter og þetta lokaatriði þegar hann er hann á bílinu og sér hana við mataborðið þetta var fallegt það var líka svona smá síðasta kvöldmáltíðin eða þannig, hún satt svona með hendur út eins og Jesú gerir í síðastu kvöldmáltíðinni eftir Da Vinci þannig að þetta var einmitt nákvæmlega mjög mikið svona hugmynd æðruleysi og trú og einhvern veginn svona þú veist hvernig fórst eldir oft fólk og og Cassie OnlyFans-stjarnan, hún endar einlega bara í svona þessu bara dúkkuhúsi það zooma út, það bara eins og þessi dúkkuhúsi sem er anstæðan við það þegar hún var eins og risi fyrir seríunni það var líka svona, þú veist, þessi þemu hún svona upplýði þessi valdefnda út af OnlyFans en kemur ljósa, hún það svo ekki og hún stór skuldu en eftir einhvern veginn að reyna að búa til eitthvað business og það veit engin örlög mannsins hennar og það er, einmitt skrítið líf og Lexi var að lesa þessa biblíu það var hann að þessar samræðunum það varstu bara, þú veist, bara til þess að klára þetta pott og hleypa þér út í daginn Dóra varstu sátt með þessa seríu að situr hún í þér eitthvað sem að þú veist, eitthvað pælingar eða þú veist mér fannst þetta ekki bara alls ekki besta serían ég held ég mun ekki horfa aftur á hana ég fórst allavega 2 svar á ekki 3 svar á fyrstu og aðra seríu en þú veist, ég skil mjög vel gagnrýni á hana og
mér fannst margt hafa mátt fara mikið betur og vera bara mikið betur gert og svona maður mjög óánægður með örlög margra karaktera en þú veist mér fannst líka alveg margt áhugavert og skemmtilegt og hérna líka alveg pínu gaman að sjá þau kljást við svona glænýja umgjörð eða þannig sko þannig að þú veist, þetta bara svona já, Einmitt. en þú veist, ég er samt alveg glöð ég sá þetta Ég bara einlega, þú orðar svona cirka bát það sem ég að hugsa ég var fyrst þegar ég byrja að horfa á hana var ég bara, einmitt eins og ég sagði hann hvað er í gangi hérna, þetta er ömulegt, þetta er glata síðan fór ég bara svona, var þetta smá eins og acquired taste, ég fór að fíla þetta og þetta er kúreka dæmi þema, ég fíla þetta, mér finnst þetta skemmtlegt allt öðru þessi dæmi heldur en fyrstu tvær og bara, einmitt, meiri eftir ykkur að Quentin Tarantino hálfgert ekki viss hvað mér fannst vera gert við marga personur eins og Jules og Nate mér fannst það bara svona bara skrítið og einmitt þetta með Rú að sko pælingi með að hún hafa átt að deyja sko sem sagt deyja sem fíkill hittir það ekki margs þegar hann er í rauninni byrla það er eitra fyrir henni þú veist, það er líka það sem er svo skrítið og einmitt, við verðum eiginlega að nálgast þetta hún var ekki fíkill, þú veist af því að hann segir bara, ég vil sína fólk eins og Rú lífi ekki en svo bara var henni byrla þú veist, það til dæmis, mér finnst margt í þessu bara ekki ná einhvern veginn saman einmitt og maður hugsa bara hvað, þú veist þetta er oft bara, það er eitthvað svona sjálfseyðinga hvöt í gagnvart sínum karakterum eða þú veist og það er það sem er líka smá svona ok, hvernig meika það sens og akkur mátt hún þá ekki bara fá að verða ytru, akkur mátt ekki vera smá von svona fyrir einhverjar hvern personur í þessu seri kannski erfiðast að við þessa seri hvað fyrstu tveir þættir, síðustu tveir þættir er niðurdrefandi og þungir og þetta bara satt í manni og þessi örlög neitt, þú veist að deyja með þessum hætti, þetta er bara svona bara svona að vera grafin lifandi er ógeðslegt en að vera grafin lifandi, vera fastur þegar snáku bítur í andlitið, þú veist, þetta er bara þetta er hæðilegt bara þetta er galið, sko einmitt, en við viljum svona kannski hefðum verið til í meira réttlæti fyrir Rú ég hefði verið til það og þú veist, 100% skil alveg einmitt, þetta er eitthvað svona rosalega dramatíst að enda þetta og nú er þetta bara búið og þessi ákvörðu með þess að halda hún lifandi mér finnst það ósmekklegt mér finnst margt bara náttúrulega sjúklega og ósmekklegt í þessari seríu en og ég hugsa alveg líka pælingarna með OnlyFans, ég hugsa alveg bara svona býtu að því að þú veist, þegar fyrstu tvær síðan kom út á þessi pælinga með hana camgirl dæmi og svona kynlíf og svona þú veist hvað áhrifur þetta, þú veist þessi sexualization það er svo góðu þáttur í annari seríu þar sem að Cat, sem ég saknaði náttúrulega mjög mikið hún var ekkert í þessari seríu og hún sagði bara karakterin minn er ekki að þróast og þú veist, það er bara verið að disrespekta hann basically, sko en hérna, þá eru svona alls konar raddir, alls konar konur að tala við hana bara þú átt að vera hérna í valdeflingu varandi líkamann, þú átt að gera þetta og hún bara, en mér leið ekki þannig og þú veist, það var, mér varst það útrúlega bara gott atriði út af því að það er verið að segja konum miljón mismunandi hluti hvernig á að líða og hvað er ég að gera, skilurum ég hugsaði með þessa OnlyFans pælingu bara hvort það væri svona nokkrum árum og segin bara svolítið, nákvæmlega þetta er pínu 21 eitthvað nákvæmlega, ég er alveg sammála þetta var ekki svona, það var ekki eins brakandi ferskt og Euphoria hefur verið einmitt en samt alveg fín sería það var einhver að spyrja um en daginn ég er ekki viss hvort ég vilja horfa þetta allir að tala um þetta bara ekki, þú veist, ég hugsa bara ég sagði bara við auðkomandi, ég horfði samt á þetta þetta er gott sjónvarp þó þetta sé ekki kannski í þessum godlike status eins og Euphoria 1 og 2 nákvæmlega, það hefur við það Dóri Júlía, takk fyrir að koma gott neðapott, 38 mínútur þetta er bara, þetta er kjarnin þetta er hismir frá kjarnanum kjarnin frá hisminu, nefnir hvernig var þetta? Æ, ég maður ekki, veit ekki eitthvað af þessu bara þangur til næst, er það ekki það? Jú, takk fyrir mig takk fyrir